L'ombre s'étire désormais sur le cadran de mes jours, et mon âme lucide déchiffre enfin le murmure des heures. J'ai délaissé l'illusion des lendemains fertiles, ces promesses que l'on sème sur le vent en espérant qu'elles germent dans un hiver lointain. Je refuse l'ajournement, ce lent suicide de la volonté. Désormais, je me fais l'orfèvre de la seconde, cueillant la moindre lueur, l'infime tressaillement d'une joie, comme on recueille la rosée avant qu'elle ne s'évapore. Je m'abreuve à la source vive du présent, tendant mes mains vers chaque éclat de grâce, vers chaque faveur que le sort, dans sa marche aveugle, dépose au seuil de mon existence transitoire. Rien n'est acquis, sinon cette ferveur immédiate, cette ardeur à habiter la nacre du moment, avant que le silence ne reprenne ses droits. Je me tiens debout, telle une flûte de cristal offerte au souffle du couchant, captant l'ultime note dorée avant que le monde ne s'enfonce dans les crins de velours des siècles. Je me dresse, front haleté, face au tumulte des abîmes, répudiant les rivages tièdes où s'endolent les pusillanimes. Mon vouloir est un glaive de lumière qui déchire le voile des possibles. Je ne mendie pas l'avenir, je le saisis au collet, exigeant de la fortune qu'elle me livre ses secrets les plus indicibles. Qu'importe le fracas des vagues ou le vertige des cimes, je préfère l'ivresse de la chute au repos des victimes. Car mon sang est un incendie qui ne connaît pas de trêve. Et chaque souffle est une conquête arrachée au néant qui s'élève. Mais l'astre décline et l'orgueil du fer se dissout dans l'ombre des porphyres. Je contemple désormais les décombres de mes silences, ces chemins non frayés où s'égarent mes vaines espérances. Je suis la gardienne d'un jardin de cendres et de roses flétries, où l'écho de mes refus sonne comme une litanie meurtrie. Pourquoi ai-je laissé la peur, cette ombre grise et rampante, éteindre la flamme qui autrefois rendait mon âme vugante? Le temps n'est plus qu'un sablier dont le grain me dévore, un miroir où se fane l'éclat de ce que j'aurais pu être encore. Mon cœur n'est plus qu'un palais de nacre déserté par les marées, où ne subsiste que le murmure mélancolique d'une perle oubliée au fond d'une urne
de saphir, je m'affranchis enfin de la pesanteur des chairs et des tourmentés, pour m'élever vers les sphères où l'éther purifie mes attentes. Mon être dépouillé des scories du monde et de ses vains bruits s'évade par-delà l'horizon, là où la lumière ne connaît pas de nuit. Je ne suis plus qu'une étincelle s'habillant dans l'immensité sacrée, un souffle libéré qui embrasse l'essence de la voûte éthérée. Là le moi se dissout dans l'absolu, un encens qui s'élève, et je touche du doigt la trame d'un mystère qui jamais ne s'achève. Redescendu au seuil de mon temple intérieur, je m'assieds en silence, regardant passer le fleuve de l'existence, sans en troubler l'ordonnance. Je ne poursuis plus le vent, je ne pleure plus sur les ombres d'hier. Je suis la spectatrice apaisée d'un univers dont je devine le caractère éphémère. Chaque battement de cils est une strophe, chaque souffle un psaume. Je règne souveraine, mélancolique sur le paisible jardin de mon royaume. La paix est mon manteau, la clarté mon unique parure, et je goûte au miel de l'instant, loin des fièvres et des parjures. Je demeure l'alchimiste immobile d'une éternité dérobée, transmuant le plomb de mes regrets et l'or de mes audaces en une unique goutte de rosée captive d'un pétale de lune, miroir pur où se reflète dans un ultime frisson de soie la brièveté sacrée du tout.